Risampuné naenin nedunang naweg warsa 2017, sané mangkin ékonomi Bali sampun sayan becik. Ring tigang sasih pungkuran puniki, ékonomi Bali wénten ring angka 6,24%. Agak kurang. Parindikan punika kabaosang Deputi Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Bali Askal Suban Aminorido ring selagan panodian dané ring Buléléng. Manutnyané, risampuné naenin nedunang daweg warsa 2017, sangkaning bencana saha penutupan bandara sané mangkin ring warsa 2018, ékonomi Bali sampun sayan becik. Risampuné naenin wénten ring angka 5,59% ring warsa 2017, sané mangkin ring tigang sasih pangawit warsa 2018 wénten ring 6,24%. Askal taler mapangapti ring warsané puniki, panincap ékonomi Bali prasida ring angka 6,30% langkung. Parikrama IMF World Bank Annual Meeting sané kamargiang ring makudang-kudang galah sané sampun lintang, katureksain jagi mawasana becik majeng ékonomi Bali. Pamikolihipun 52% wantah mawit saking pariwisata Bali. 2017 itu pertumbuhan ekonomi yang agak kurang menggembirakan. Kita biasanya di atas 6%, ini hanya 5,59%. Masalahnya apa? Di triwulan ketiga ada persoalan tadi erupsi Gunung Agung, kemudian juga penutupan bandara yang secara ekonomi juga menyebabkan pariwisata juga turun. Nah, itu dampaknya yang biasanya sekitar 6% menjadi hanya sekitar 4%. Nah, secara agregat itu menurunkan tinggal 5,59 di tahun 2017. Nah, di tahun 2018, astungkara kita meningkat terus-menerus. Triwulan 1, 5,62%, naik ya dari 5,59. Triwulan 2 naik lagi 6,11%. Triwulan 3 naik lagi 6,24%. Nah, di triwulan 4 kami berharap sekitar 6,4% dan di totalnya perkiraan kami itu antara, ya, 6,1 maksimal 6,3. Parindikan punika taler kasokong antuk realisasi inflasi Provinsi Bali ring triwulan kaping kalih warsa 2018, sané kalikita agengan malih ring 3,47%, saihang ring triwulan sadurungnyané sané wantah 3,10%. Komang Yuda, Bali TV.